Ase kenyoro kia Mutonyo ni eward ya Masimba ime constituency nyali bali masaba ya nyaleko bage weso kina koerera anene uburu yabo ya nyali ba nyaleko bakonyora emambia ya lero kubwatikana n'engombe yabo gukwa asikali batebire nigo estima ya nyarete go system ya nyaleko beko twara omuchando munene echiwaye cyo cyanyara ko bachikoera na kubutokana gwaka engombe yo guikera ogukwa korengana na abanyene engeyo nigo batebire engombe ni nyaleko ba yeko bakonya asimya nyaleko begweta nabo igo banyaleko bakoerera asara enene hibanyaleko bakonyora nigo bigo banyaleko bakomochia company eliye chinguru cyomurira Kenya Power and Lighting asogota iri gatambukero kende gyonsi nonye magiga yabarabu kuruta ekurate guchia asomuchando oibest munyaleko bokorokana asensemeyo igori tukoria rero nabo kana kamengombe era Jumapili saa 12 togende kanisa. Wana nakamire nakorire omugako irire ngombe guchikorisia. Onye turumbo kiri ya kare ya turumbo ko chiange ni pare ya mate ya igwe. Onye turumbo kiri achikorisia oikira sestima engombe ya kira matitiri. Sita etageketara era ya kanse. Omugako guchikonye kuna ya kure. Kenga tanye kuneti iganyora ya toko iria maiso ya kure. Wane gento gyo kumiti ko ira na gochanga ngana kumiri nko mabori ngyo kumiri mwako yo ngombe ya kule ngombe ki ngeli gwa kama na bon kumetigo inga kumetinga kumbe stima na makweli to bekeire ga inyomba stole paka none stokoeta bano tweka se ground ya se kwerete na chikoligereri ko chigoro na role stima ne gwete kangi ga kuna se stand ya bo babegete bo chance twate bana bera se ko be stima tigatora boria abantu ba Kenya Power muna bacha na ba immediately bagundwa batebanga oyo no murero itengombe igo bono bakore kwende bairire evidence cyaturaganya twibuna kibagate twanyori ngo minus meje yabyo kitukuru kwende igoro egakone kete meje kujirira bazi estimeye igo ya kwa somo gakuyo ekare ngombe je karare taga yange ya gutiratiri bonero yo bwata no mugako ya mu affectia Nengombe ya ekwete nigo bwate mbego konyora ya mesita. Igwestime ya affectiro mugaka andi ya itire nengombe ya ngombe ya na bere gwoto 100,000 na ange na 20. Tokubeka nemori ibono bakonyora ngombe ya na bayarenga angeli 100 anga misiki. Igabantu ba minde stime ya bere muchando asumugondo oyo. Nigo twale ko bunta batali. Abantu ba Power Kimura nyore this information. Konya saya umuru yuko